Takk Gísli. Stóra ananasmál forseta Íslands hélt áfram að vinda upp á sig í vikunni og í þetta skipti var ekki bara íslenska þjóðin sem skiptist í fylkingar heldur heimurinn allur. Við þau sem segja að málið sé bara alls ekkert stórt vil ég benda á að það var ekki bara fjallað það í íslenskum fjölmiðlum heldur líka á vef New York Times, Washington Post, Huffington Post, New York Post, Time, Guardian og Metro í London svo nokkrir fjölmiðlar séu nefndir. Svo að fjallaði málið á VF Mirror, CNET, Massable, BuzzFeed News, Yahoo News og Fox News og já, á VF India Times, meðal annars. En þráttur að þetta þá hafa erlendir fjölmiðla fjallað meira annan guðna en guðna TH í vikunni, nefnilega þennan guðna hér. Hópur stjörnufræðinga hefur fundið sólkerfi 7 reikistjörna á stærfið jörðina, þar af 3 sem gætu haft fljótandi vatn á yfirborði sínu. Við vitum sem sagt núna 3 nýjar jarðir en við vitum ekki ennþá af hverju í raun og veru Nói Sirius breytti Pipp í Sirius pralín súkkulaði. Stafrænt kynferðisofbeldi eða makleg málagjöld eins og geðlæknirinn Óttar Guðmundsson myndi kalla það var til umræðu í vikunni eftir að Óttar sagði þetta í síðdegisútvarpinu á Rás 2. Sko það sem að einkenni konur oft í samskiptum við netið er þessi trúgirni. Að konurnar sko þær eru að senda af sér nektarmyndir af brjóstum eða kynfærum til einhversi sem að þær treysta, einhver elskugi sem að tekur myndina og sem fær hann myndina og svo þegar sambandi súrnar að þá náttúrulega setur hann bara myndina á netið og þá er konan alltaf orðið að eild fórnarlamb sko, þá hérna veit hún ekki þessi drjúgandi ráð og hefur verið svikin og þvílitt en náttúrulega getur hún engum kennt nema sjálfri sér því að það bera allir ábyrgð á því sem þeir setja á netið sjálfur. Ok, fáum við það hreint. Stelpa og strákur eru kærustupar. Hún sendur honum nektarmynd. Þau hætta saman, hann setur myndina á internetið og það er einhvern veginn henni að kenna. Óttar. Að senda einhverjum mynd er ekki það sama og birta opinberlega á internetinu. Þetta eru 2 mjög ólíki hlutir, eins og Bjarni Ben fyrirkosningar og Bjarni Ben eftirkosningar. Eða eins og ég í dag og ég fyrir 8 árum. En þetta er ekki bara eitthvað sem mér finnst. Lögin eru beinlínis ósammála Óttari. Mannréttindalögfræðingurinn María Rún Bjarnadóttir bendir á í pistli á bloggsíðu sinni að það sem Óttar segir sé ekki í samræmi við ályktanir sem má draga af íslenskri dómaframkvæmd tjáskipti í gegnum internetið. Óttar var sem sagt bara að bulla einhver á froðu en hann virðist vera með mjög furðulegar hugmyndir samskipti fólks. Það er svona langa með að leggja dæmi upp á hátt sem hann og mögulega skoðanarsískinarnas skilja. Ljós. Segjum að ég og Óttar sem par. Ég, ungu maður á uppleið og hann geðlæknir með ákveðna bresti. En hey, enginn fullkominn. Við eyðum bókstaflega öllum stundum saman. Óttar deilir með mér vonum sínum og draumum og ég reyna að róa foreldra mína sem taka Óttar ekki sátt vegna þess að hann svo miklu, miklu eldri en ég. En ástin spyr ekki aldur. Ég og Óttar myndum láta gagnrýnis raddirnar sem vindum eyru þjóta og hann myndi trúa mig fyrir dýpstu leyndamálum sínum. Leyndamálum svo djúpum að enginn fær að heyra það nema ég. En svo myndi sambandið byrja súrna. Mamma og pabbi höfðu rétt fyrir sér. Aldursmunurinn reyndist of mikill. Óttar alltaf sofnaði fyrir 9 og ég fæ fljótlega leið á að spila Olsen Olsen við vinans. Sambandið er því dauðadæmt og það næsta sem ég geri að sjálfsögðu að stofna bloggsíðu og dreifa öllum leyndamálum Óttars. Hann myndi kjölfarið upplega sinn sem voða mikið fórnarlamb en ég meina hann geti sjálfsögðun kennt. Ég meina hann sagði mér öll þessi leyndamál eða virkar þetta ekki annars svona?